Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahil qaili fi kitabihil karim, wa huwa asdaqul qailin. Syahru Ramadan alladzi unzila fihil Qur'an hudan linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa maulana Muhammadin Abil Qasimil Amin, wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du. Al-Mukarramun, dane-dane para pengelingsir, para tokoh masyarakat, tokoh pemuda, para pemuka agama, para asatiz, asatizah, wabil khusus Al-Mukarram Akhina Al-Kiram Al-Ustadz Dedi M.Pd. Wabil khusus Al-Mukarramun, dane-dane para Bapak Kepala Wilayah. Singkatnya, para jamaah senamian, jamaah bini ataupun jamaah laki, saq tiang hormati. Pertama-tama, ngiring sareng-sareng bersyukur tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naik enten tiang sami saq sampun serta masih teicanin pire-pire ruan nikmat. Baik nike nikmat sehat, nikmat kesempatan, umur kalih iman. Sehingga dait jelo mangkin niki, walaupun jaq lamun waktu-waktu semenian paling maiq, enten teaq jauq japediq tadalah lepas rage awak te leq atas kasur mu ngiring mensari. Nike saq paling maiq idap resen lamun leq waktu-waktu semenian niki. Nah, laguq kande sebab nikmat iman, nikmat ate angen saq masih demen girang hadir rauh leq taoq pengajian maq buat tadah nike. Tiang sami banin korban penyarin telaiq waktu mangkin niki. Mawanan nike, hal nike saq perlu tengiring syukuri. Teriring harapan, mudah-mudahan laeq enten desa demen girang kayun bersyukur nike, ya sebab Allah Ta'ala yaq romboq dengan leq nikmat. Nikmat saq yaq empai cayan tipaq tiang pelungguh sami senamian. Leq samping nike juaq, kelebihan dengan saq bersyukur, sekalipun sekedar bersyukur isiq kalimat tahmid, alhamdulillah nike, yaq tebebasan siq Allah Ta'ala eraq leq jelo kiamat. Saq yaq tame langan laiq lawang surge saq mbe-mbe mung kayunan. Napi basen ulama di dalam kitab I'anatut Talibin, "Alhamdulillah samaniyatu ahrufin." Nike basen ulama. Alhamdulillah nika araq baluq hurup. Kaabwabil jannah, maraq kelueq lawang surga. Jadi lawang surga nika araq baluq. Berarti ruangan surga araq baluq, baluq ruangan surga. Oleh mun baluq ya berarti untuk jamaah kekuang mayung doang ndeq bau cukup. Lamun sekedar araq baluq. Ruangan surga nika memang baluq. Nah, laguq saq sekeq ruangan doang nika lebih luas isiq langit bekeq gumi niki. Saq sekeq. Ndeqman malik saq pituq. Leq dalem ruangan saq sekeq nika malik tepinaqan siq Allah Ta'ala ribuan ruangan-ruangan. Laiq setiap sekeq langan laiq ribuan ruangan nika pun tepinaqan ribuan malik siq Allah Ta'ala. Mawanan nika sampunan desaq berkecil hati. Aro lamun araq baluq ruangan jaq, wah ndeq teq mauq wah pade tame surga ite, mai temaksiat bae. Sampunan saq maraq nika. Nuq galuh surga nika. Man qalaha, sai-sai baca alhamdulillah sebagai bentuk syukur jok Allah Ta'ala. An syifai qalbin, isiq ate angen saq bersih, ndeq araq sikap, sifat sombong, takabur, riya, sum'ah, hasad. Bersih ate. Paling nyakit dengan dedai siq hasad, para jamaah. Talu ate nika, masya Allah. Lamun dengan talu ate, apabila seret dengan beli montor, ketika orang yang hasad itu melihat tetangga beli mobil, justru dia naik mobil, mobil ambulan. Sakit. Pinaq. Suahan sehat oleh sakit nika, malik ketaon ente. Sahabat saq tu jaoq mauq beli bale. Ketika dia mendengar orang dapat beli rumah, justru dia masuk rumah sakit. Lalu meruat, tensi darah tinggi. Memalik kende cerita enten dengan mauq beli tanah, justru nia bau tame tanah kubur. Nika lamun tahasad. Awalan nika ngiring pelihara anti langan leq sifat hasad nika. Sai-sai baca alhamdulillah, siq ate saq bersih oleh sifat-sifat saq kotor, saq najis baruq nika. Istahaqqu ayyadkhulal jannata. Dengan nika yang tebeng hak siq Allah Ta'ala, yaq tame jok surga. Bi ayyi sya'a, mbe saq memilih langan laiq lawang surga saq baruq nika. Napi penyebab ampuq maraq nika enten tebebasan dengan nika? Ikraman lahu, sebagai bentuk ie enten tepemulie kulit siq Allah Ta'ala, laiq enten saq sekedar ngirang genem bersyukur isiq kalimat alhamdulillah. Mawanan nika ngiring sareng-sareng bersyukur dengan ucapan alhamdulillah wa syukru lillah. Kedue, ngiring juaq sareng-sareng paos sholawat tipaq Nabi. Terutama mangkin niki bulan Ramadan, saq kelebihan luar biasa. Ngiring sareng-sareng paos sholawat sebagai bentuk terima kasih te. Ucapan syukur tejuaq leq enten saq teciptaan Nabi tiang pelungguh sami nike. Lantaran sekirane ndeq tepinaq Nabi Muhammad, Allah Ta'ala ndeq niaq pinaq tiang sami selapuq te. Ndeq niaq tepinaq. Nah, laguq kande sebab Nabi nike teciptaan ampun Allah Ta'ala pun pinaq langit dunia niki beserta isin, termasuk tiang pelungguh sami niki. Laulaka, kalaulaka, lama khalaqtul asya. Nike manik Allah dalam hadis kudusi. Eh Muhammad, ande ndeq araq kamu ndeq keq doang pinaq langit. Andin ndeq araq kamu ndeq kedoang yaq pinaq bumi. Andin ndeq araq kamu ndeq kedoang pinaq isin bumi bekeq langit, manik Allah Ta'ala. Nah, sangkaq ya suruq tiang pelungguh sami niki saq perlu berterima kasih, perlu bersyukur laiq enten saq tearaqan Kanjeng Nabi, saraq sekeq enten dengiring syukuri adalah dengan genem girang pelueq qiraah ataupun bacaan sholawat tetipaq Nabi. Mawanan nika ngiring bersolawat dengan ucapan Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad, Allahumma sholli alaihi wasallim. Para jamaah senamian, sin saq bulan Ramadan jaga mangkin nggih. Lemes, lesuh idap perasaan. Apalagi bareh lamun wah jam 12 jok atas, eq tebetijuh doang, ndeq araq teriq tijuh tojok tanaq. Deden tentah. Deden tentah tijuh. Si idap perasaan desaq leq bulan Ramadan. Nah, laguq selapuq-lapuq nika merupakan ujian leq tiang pelungguh sami. Leq dalem kesempatan mangkin niki, tiang yaq aturin pelungguh sami salaq sekeq ruan khutbah langan laiq Nabi laiq sekeq bulan Sa'ban laiq, laiq hadapan para sahabat ataupun dengan Islam. Napi basen Nabi leq dalem khutbah nika, "Ya ayyuhan nas, wahai manusia, qad azallakum syahrun azim, sejati nuah dateng tipaq kamu pade selapuq bulan saq agung, bulan saq paling sampurne, bulan saq paling paripurne, bulan saq paling afdal." Bulan napi saq mumaksud siq Nabi? Yanu bulan suci Ramadan. Napi penyebab ampoq bulan Ramadan nika tearanin aran bulan saq paling agung? Nika araq lime penyebab basen ulama. Napi saq lime? Pertame, lantaran cume leq dalem bulan Ramadan taoq tewajiban puase. Lamun leq bulan-bulan lain, puase nike hukum sunat. Inggas Ramadan lemaq bulan Syawal, puase 6 jelo sunat. Bulan Haji menjelang Idul Adha, araq puase tesunatan, sunat hukum. Laiq bulan Rajab, puase sunat hukum. Laiq setiap bulan, laiq ayyamul bid, araq jelo ayyamul bid aran. Yanu setiap bulan tanggal 13, 14, 15, tiang pelungguh sami sunat puase. Cume leq bulan Ramadan doang taoq dengan wajib puase. Puase Ramadan mulai tewajiban side-side Allah Ta'ala laiq taun kedue Hijriah. Nabi ke ngoneq nirup, ngoneq ngadeg leq dunie Nabi kan araq 63 taun. 50 taun, 53 taun Nabi ngadeg laiq Mekah. Laguq selame leq Mekah Nabi ndeq nuah karyayang ibadah puase sama sekali. Napi penyebab? Apakah karena Rasulullah males atau abot? Ndeq. Laguq ampoq ndeq uwah karyayang puase leq Mekah Nabi selame 53 taun nike, kande sebab ndeqman dateng perintah. Kaq gratis Nabi selame leq Mekah. Hijrah ojok Madinah. Taun pertame leq Madinah, ndeqman dateng perintah. Sementare Nabi leq Madinah nike sekedar 10 taun. Taun pertame ndeqman dateng perintah, andin ndeq taun kedue bulan Sa'ban dateng Jibril jauq ayat, "Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam," ila akhiril ayat. Tuntok mulai karyayang sembah puase Ramadan isiq Nabi. Rasulullah ngadeg laiq Madinah 10 taun. Taun pertame ndeq uwah mauq karyayang ibadah puase Ramadan, mulai Ramadan karyayang siq Nabi lauq taun kedue sampe 10 taun ngadeg leq Madinah. Tebait umur Nabi. Berarti Rasulullah nika karyayang ibadah puasa cuma araq siwaq kali. Siwaq Ramadan. Laguq saq siwaq nika araq sekeq sampurne. Saq baluq, 39, 39 doang jelo ke ngoneq puasa. Akaq lueqan kurang puasa Nabi, adeq saq araq lain tiang pelungguh sami bait dalil, adeq saq araq lain tengiring beselanggah apabila mungkin laiq sekeq Ramadan mangkin niki kurang puasa temisan. Ulah sing Nabi doang laeq, lueqan puasa kurang isiq saq sampurne. Nika hikmah. Insyaallah, taun mangkin niki bariq-bariq jaq kurang puasa. Lamun tang saq serep-serep bulan kemalem, wah, wah, sekeng kodeq sila. Bariq-bariq jaq kurang. Nah, laguq lamun tiang pelungguh sami tebaraq enten kurang puasa ente. Napi basa ente? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Padahal ente kurangi, langan ndeq banyak pahala, insyaallah. Nika penyebab saq pertama bulan Ramadan nika tearani ala syahrun azim. Saq kedue, lantaran leq bulan Ramadan nika doang taoq naraq sekeq malem saq tearanin aran malem Lailatul Qadar. Lamun leq bulan lain ndeq doang araq malem Lailatul Qadar nika. Ya laguq ape siq tetanduq ya bulan malem Lailatul Qadar senu adeq saq keruan siq tetaat gawe ibadah. Tersebut leq dalem kitab Irsyadul Ibad, sekeq dengan leq hadis Nabi, dandan malem Lailatul Qadar nika terjadi pertama apabila malem senu base Nabi cuaca anu terang, bicara mendung, terang. Kedue, ndeq jare panas lalo. Ketelun, ndeq jare telih lalo. Keempat, ndeq jare ujan. Ndeq jare ujan, ndeq jare rintis base Nabi. Kelime, ndeq araq meteor teriq. Nika tandan saq kemalem base Nabi. Tandan saq kenjelo tanu ibian wah teriq, wah turun malem Lailatul Qadar napi. Saq kenjelo tandan basen kelemaq waktu tures sinar jelo agak redup, ndeq jare saq bebas taek langsung. Nika tandan bahwa terjadi malem Lailatul Qadar. Nah, cuma memang sengaja terahasiaan taoq terjadi malem nika. Napi penyebab adeq tiang pelungguh sami saq tetep ibadah oleq malem pertama Ramadan sampai akhir Ramadan. Wa katama Lailatul Qadri fi Ramadan. Nika basen Sayyidina Umar di dalam kitab Nasaihul Ibad. Allah Ta'ala sebut malem Lailatul Qadar laiq bulan Ramadan. Kembeq nampun sebut isiq Nabi? Siq Allah Ta'ala. Napi penyebab ampun rahasia siq Allah Ta'ala? Adeq te saq tetep isiq Ramadan nika oleq malem pertama sampai terakhir isiq ibadah, ibadah, ibadah. Ya silaq mangkin. Lamun ndeq tebaraq misal, Ramadan tahun 2022, malem Lailatul Qadar akan jatuh pada tanggal ke-29. Enggak, ndeq tepacu malem. Pasti maraq nika. Laguq goyon saq tebaraq maraq nika, ndeq tebaraq doang kadang. Silaq be mangkin. Malem pertama sengkan susah panitia leq masjid pinaq tenda jok muri siq due kance terawih. Malem kedue kurang, malem ketelu kurang. Semakin ngoneq malem, semakin maju sap. Mu terop sewa siq panitia. Mu sampai jutaan nyembin terop, wan teka due malem. Apatah lagi mangkin, wah 15 ke atas, ilun tiang pelungguh sami kayang puasa. Napi saq terjadi? Penoqan leq mall, supermarket, manusia ketimbang laiq masjid saq kemaleman. Pire taun terjadi menurut kebiasaan Nabi, malem Lailatul Qadar nike, base Nabi leq dalem sekian hadis. Iltamisuha fil asyril awakhiri. Lamun pade mele dait malem Lailatul Qadar, base Nabi. Iki kebiasaan leq Nabi. Pade boyaq pete malem Lailatul Qadar senu, laiq 10 terakhir bulan Ramadan. Berarti oleq tanggal 20 sekeq. Fa innaha witrun. Sejatin malem Lailatul Qadar senuq basen Nabi taoq biase terjadi laiq tanggal-tanggal ganjil. Napi nika? Fi wahidun wa isyrina. Fi wahidin wa isyrina. Boyaq leq tanggal 20 sekeq. Au salasin wa isyrina, au khamsin wa isyrina, au sab'in wa isyrina, au tis'in wa isyrina, au akhiril lailah, basen Nabi. Boyaq leq tanggal 21, tanggal 23, tanggal 25, 27, 29, lamun ndeq araq tunjaq boyaq leq jelo malem terakhir saq gawe puase, basen Nabi. Napi kelebihan tedait malem Lailatul Qadar nika? Faman qamaha, basen Nabi leq akhir hadis saq baruq, imanan wahtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dzambih. Yaq tampun side-side Allah Ta'ala dengan saq isiq malem Lailatul Qadar nika isiq pegawean-pegawean solah, sembahyang sunat pelueq, sembahyang sunat tarawih gaweq. Nika kadang enggak ngonten sembahyang sunat tarawih, mule jamaah daya-dayaan tang rampeng gendang. Malem pertame bekeq lemaq malem terakhir. Nu jaq ndeq doang kanggo teganggu gugat lamun jamaah tu daya. Lamun malem pertame mun ndeq balaq tarawih jaq bani perang. Ndeq tao lawan kepada ni balaq aku malem pertame yaq tarawih. Bekeq malem terakhir lemaq, berembe pun yaq tente tadahang adeq saq ndeq gawe tarawih, bani pegat. Musim tunah laloq tarawih, saq rampeng gendang. Maka jaq tunah laloq tarawih dengan rampeng gendang, unintang kena isiq tiang. Nah, sing lamun rampeng gendang berarti pahala selain juah tame doang ku dalem taoq unin, masya Allah. Ndeq ulang leq pula ini. Akal mu neneq lawan susah. Saq ketelu penyebab malem leq bulan Ramadan nike tearanin aran bulan saq paling mulie, lantaran cume leq dalem bulan Ramadan taoq dengan tesunatan kaniayang sembahyang sunat tarawih. Pire rakaat dengan sembahyang sunat tarawih nike lain gubuk, lain care. Lamun laeq taoq tiang, Caran batur tarawih araq 20 rakaat. Insyaallah leq taoq niki pun 20 rakaat. Lantaran tiang sami niki pade-pade tentang Ahlus Sunnah wal Jamaah. Araq lain daerah lainan jaq kadang 8 rakaat. Araq saq 36 rakaat. Sambil ie solah, solah selapuqn. Lantaran selapuq nike adalah berdasarkan cara atau kaifiat saq tadiqan desiq Rasulullah ataupun isiq para sahabat beliau. Dengan saq tarawih 8 rakaat nike berdasarkan hadis Nabi. Napi basen Aisyah di dalam sekeq hadis, ndeq uwah serep Rasulullah sembahyang sunat kemalem, baik laeq bulan Ramadan atau luah bulan Ramadan, lebih oleq 8 rakaat. Ie mun turut isiq batur saq Muhammadiyah, 8 rakaat enten gawe sembahyang sunat tarawih. Suahan Rasulullah wafat, tepimpin tarawih isiq Sayyidina Umar bin Khattab, piran dan tiraq sahabat siq Sayyidina Umar, 20 rakaat tambah witir telu rakaat. Ie saq mun tiang pelungguh sami turut. Waktu saq pemerintahan Islam tetegen isiq Umar bin Abdul Aziz. Abdul Aziz nike pimpin sahabat gawe sembahyang sunat tarawih 36 rakaat. Nike paling lueq. Saq baluqn solah, saq 20 bagus, saq 36 pun bagus. Saq ndeq bagus dengan saq araqan suit gigi ento bale ni siq laloq tarawih. Enggak gawe dasi. Minaq serem jelo suit gigi, masya Allah. Solah saq nikmati rokok. Wah tang hadir ngaji lain majelis taklim salah leq Pengentu. Malam Sabtu. Waktu nika wah tang iur, mun tang iur masalah, tiang saq lamun wah serep jelo enggaq paling maiq tiang rukuk. Nah laguq ndeq tang si langsung ngerukuk. Sempat tang ndeq tang bae saq nemaq kurma mene-mene sebiji atau aiq selega. Mun tang becerite entan tiang saq demen loq ngerokok lamun tebuka puase. Do ngaraq sekeq jamaah leq Pengentu nike saq sampe nganjeng ngisi engkeleleq tegentian. Ya, ben beta dah tiang. Ternyata ingas pengajian loq tang tetutur siq panitia, siq tuan guru saq araq leq Pengentu. Lasing saq baruq sampe berunjak keleleq ngelet tiang siq keleleq enoq. Apabila wah ambuq serep jelo, selapuq ranggot naen wah berisi siq rokok doang. Selapuq ranggot ime wah berisi siq rokok doang. Ndeq naraq ndeq berisi. Nu serep jelo ngudut. Ebis saq leq ranggot ime pindah soq ojok ranggot naen. Wis maiq sampe sakit tiang keleleq. Nike ruen kehobian. Macem-macem hobi leq dalem desa buka puase nike. Isiq demen. Isiq demen tengerokok sih. Seorang dengan hobi, macem-macem hobi siq tebuka puase soal. Araq dengan saq buka puase enggaq mbai siq jari lamun siq kolak. Araq saq enggaq doang siq jari lamun siq ruti. Malah lamun kedume kadang sakit lamun kedume. Nike tergantung langan lai kebiasaan tiang pelungguh sami masing-masing. Nah, jari cuma leq dalem bulan Ramadan doang toq naraq dengan sembahyang sunat tarawih. Mawanan nike, Nabi basen Nabi, "Man qama Ramadana imanan wahtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dzambi." Sai-sai tetep jalani sembahyang sunat tarawih bilang malem. Dengan nike yaq tampun dose salaqan saq wah liwat basen Nabi. Laguq dengan syarat, apabila dengan nike jalani sembahyang sunat tarawih dengan dalam keadaan imanan serta ihsan, dalam keadaan ikhlas. Imanan wahtisaban, ikhlas di dalam sangkal. Ya laguq aku jarak due minsal, ndaq ndeqn temampu semalem berembe bau sine. Lantaran sekurang-kurang rakaat sembahyang sunat tarawih nike adalah due rakaat. Kak lamun tiang enggaq tentang tarawih, paling lueq enem rakaat. Lamun tang wah due rakaat, kadang rombok tangke empat. Suahan nike, maiq jaq idap perasaan tang malik, ngerombok tang karing due. Yo akaq ndeq cukup 20, ndeq temampu. Sekurang-kurang kan due rakaat. Laguq ketimbang tiang pelungguh sami yaq tarawih sampe 20 rakaat. Laguq maraq tandang mimis. Araqan saq empat rakaat laguq apik, adeng, kenaq tumakninah, bacaan lengkap. Nike lebih afdal ketimbang lueq rakaat doang laguq pahalen kurang. Mule nu apik-apik dan tarawih. Allahu Akbar. Mun baca doa iftitah, wajjahtu wajhiya lilladzi fataras sama. Selesai baca doa iftitah, baca Fatihah, kemudian baca ayat. Inggas baca ayat ruku. Ruku kena subhana rabbiyal azimi wa bihamdih telu kali. Sami Allahu liman hamidah, Rabbana lakal hamdu. Rombok tekiq malik siq bacaan sunat. Mil'us samawati wa mil'ul ardi wa mil'u ma syi'ta min syai'in ba'du. Insya Allah nike saq kedian yaq lueqan pahalen ketimbang dengan soq masjid maraq tandang kisah. Saq sampe 20 rakaat, laguq kadang ndeq kenaq tumakninah, ndeq cara cukup bacaan, baik bacaan sunat, lebih-lebih apabila ndeq cukup bacaan wajib, berarti batal hukum sembahyang. Ninggaq non boyaq lasing. Kuantitas, jumlah rakaat, ndeq cara boyaq kualitas. Lamun lueq daye, imam nike araq due. Araq imam saq mesin baru. Uish. Lamun baru mesin jaq, masya Allah. Dedare terune nu jaq langsung ngepen lah imam nike. Jari imam lumbian, oh nia. Wih, terawih doang lumbian. Isi jelap, lantaran mesin masih baru. Kemudian dateng sekeq imam saq uah mesin agak toaq gati. Uah sedang bacaan, uah ndeq demen dengah, malik ngapet. Salam-salam, ndeq araq bae sekeq makmum masih. Sangke araq bedoe tang sekeq, ndeq daya masih. Siq saq tebekeq adengan siq imam baca sembahyang sunat tarawih, mun senjulu imam. Nulah selesai sembahyang tarawih mesaq, mun tukun solen saq petelosor naen andang daya, nun salam dengan saq sembahyang sunat tarawih. Yuk berembe tadah dekekal kok sida bilin imam. Adeq pada jerih, akaq ading lalu dan yang bekeq kok tarawih kuning. Masya Allah. Dengan ke kena jerih dengan saya mau pada sholat. Ni ya jerih saq batal hukum sembahyang sunat tarawih. Saq keempat penyebab bulan Ramadan, tearanin aran bulan saq paling agung. Lantaran cuma leq dalem bulan Ramadan, ia taoq teturunan Al-Quranul Karim. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. Cuma leq bulan Ramadan dan teturunan Al-Quran. Baca Al-Quran nika luar biasa kebeleq pahala. Napi basan Sayyidina Ali di dalam kitab I'anatut Talibin, sai-sai baca Quran di dalam sembahyang berayat dalam sembahyang, nika per huruf yang tebeng pahala 100, basan Sayyidina Ali. Nika lamun sembahyang nganjeng. Laguq lamun dengan senoqen sembahyang tukun dan gawe sembahyang, membaca Quran dalam sembahyang hingga membaca Fatihah, nika pahala 50 per huruf. Lamun di dalam keadaan wudu, luah sembahyang. Para jamaah bini solen saq antih, serep jelo solen saq mana-mana saq pilihan selaki bijajarin dedaun sayang kelak. Laguq dalam keadaan wudu, mengidung siq bacaan Suratul Ikhlas, Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Solen saq perut-perut daun kentujur. Saq eaq periapan selaki bijajarin. Buku tunggulan baca Qul huwallahu ahad, kanduq ndeqman kembe-kembe, ndeqman teptait ojok to gesen, wah ngebang maghrib. Asik lalu baca Qul huwallahu ahad. Masya Allah. Searah menghayal sila. Asik lalu saq dengan hadis suara mesaq. Allah. Searah dengan asik suara mesaq, Masya Allah. Tu masjid tang tiang araq sekeq muazin. Waktu saq ngebang, "Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Sebelum sepi. Mbe tadah aku sepi. Ayo teboyaq siq jamaah lueq. Selalu nyekal begolok bebuting mesaq, Masya Allah. Eh, kembe luna apa begolok bebuting mesaq. Asik lalu kinaq sai, asik lalu ketua, asik lalu kemaka kasih sedang suara pun, Masya Allah. Suara mesaq sih asik. Allah. Apabila solan saq pileq dedaun saq bian-bian, kemudian mun tebaca Al-Quran dalam keadaan wudu laguq, solan saq ngidung baca Suratul Ikhlas, Inna a'taina. Per huruf nika basan Sayyidina Ali, ya, sila paicayan 25 pahala, 25 per huruf. Lamun wah kena qul, 50 pahala. Huwa, 50 malik pahala. Qul huwa, 100 pahala. Nika ruang pahala dengan baca Quran dalam keadaan wudu. Musangka, solan saq kemus besilaq sambian-bian, saq pileq-pileq daun, adeq saq seneng ate angen, kulit langan leq selaki, pun bijajarin kan kemus. Nah, laguq searah jamaah bini, Masya Allah. Apatah lagi niaq kurang enten niaq serioq, saq beaq-beaq njaq bucung menuaq leq bulan Ramadan. Enggak mbae saq demen laloq serep saq beaq-beaq atau saq ijo-ijo. Bucung tesuruq pinaq kupi nun serep jelo siq semamang kadang. Sengaja pinaq ane semamang kupi, mung gulaq isiq sie geles. Ya Allah, akaq meni rasan kupi seni unin sakit. Pirang berubah rasan kupi akaq meni kepaen. Waktu tidur kemalem coba saq tegoret siq selakiq. Ngapak ngetiken. Engke laun dia bagus hati angan. Nah, laguq lemaq aru lamun tejonjoq kepeng saq beruaq beaq, apalagi naq teromboq saq ijo. Masya Allah. Dia neman telikat, wah kemus. Wah kemus dia man telikat. Lamun tepinaq, lamun tesuruq pinaq kupi, mbe pinaq teh endah. Saq kemalem kadang ndeq mbe tegoret siq selakiq. Abang, silaq dulu. Oh. Masya Allah, saq geleq berarti bau bakat siq sipat, Masya Allah. Allahu Akbar. Angkah gereng ya. Nika ruan. Pahalan dengan saq genem girang baca Quran leq bulan Ramadan. Lamun dengan baca Quran leq bulan Ramadan, laguq laiq luah sembahyang dalam keadaan daraq udu, napi basen Sayyidina Ali, pahalan maraq kebeleq entebeng per huruf 10 pahala. Kak jamaah laki silaq, solah saq lampaq-lampaq ngawis. Abot tuduq minsal. Solah saq ngawis baca Suratul Ikhlas ataupun ayat-ayat lain saq kira-kira mampu tebaca. Iya enten tengiring irup mangkin niki. Ngiring peridu saq kodeq nika. Sekalipun ja pegawean sekediq laguq lamun tetep tegawe, insya Allah yaq jari pahala beleq. Semenuan juaq dosa. Apabila tetep gawe dosa, mun ndeq teakhiri siq tobat, iringi siq tobat, pada akhir dosa nika yaq jari dosa beleq. Nika penyebab saq keempat. Kemudian, saq kelima penyebab kembe bulan Ramadan nika tearanin aran bulan paling agung. Lantaran bulan Ramadan, laiq bulan Ramadan doang taoq dengan kewajiban sebulan zakat fitrah. Ndeq araq zakat fitrah bulan Syawal niki. Napi penyebab ampun kewajiban zakat fitrah? Yaq jari penghapus dosa salaq tiang pelungguh sami. Nika saq pertame. Kedue, yaq jari tutup kulit langan laiq kekurangan puase. Ini saq waktu puase nika kadang, terutama jamaah bini, saq biase niki. Bini doang biase. Siq genem masalah. Tukun-tukun, bekeq batur kadang gosip. Ngumpet. Laiq entan saq ngumpet nika berarti cacat puase. Jarang naraq lasing jamaah bini nika, yaq pinaq majelis taklim, misal kelompok muzakarah agama. Lamun leq Batu Dayan nggih, leq dalem sekeq gubuk kadang meduin telu berugaq. Posko 1, posko 2, posko 3, posko gosip pertama, gosip kedua, ketelu. Mari kadang ini kan, saya lemaq aru oleh kupi, oh aku lemaq aru. Ini ndepin kupi sudah begosip, masya Allah. Gawe puase dalam keadaan begosip, cacat pahalan puase tiang puase. Kam min shaimin laisa lahu min siyami illal ju'i wal 'atsyi, besen Nabi. Lueq dengan saq puase leq dalem bulan Ramadan, laguq ndaraq mauq pahala dengan leq puase nike. Justru saq mauq cuma melet mangan, lapah bekeq melet inem doang. Napi penyebab? Lantaran siq saq isiq puase nike isiq hal-hal saq ndeq solah. Cacat puase sebab gosip, tetutup lemaq isiq zakat fitrah. Napi besen Imam Waqi' di dalam kitab Fathul Mu'in, zakatul fitrati fis saum kasujudis sahwi fis shalah. Zakat fitrah laiq puase nike ndeq bina maraq sujud sahwi dalem sembahyang. Napi taoq pade? Pade-pade entan bau tepinaq jari penutup kekurangan. Zakat fitrah jari penutup kekurangan puase. Adapun lamun sujud sahwi tekadu jari penutup kekurangan sembahyang. Nike kelebihan zakat fitrah. Nah, isiq ensaq bulan Ramadan nike base Nabi adalah bulan saq agung. "Fastaksiru fihi min arba'in." Pade pelueq gaweq empat hal laiq bulan Ramadan. Napi saq empat? Pertame, syahadati an la ilaha illallah. Pade girang genem ke ucap due kalimah syahadat. Sulen desaq jagaq ges saq bian-bian, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Insyaallah sekeq maiq reseng kanduk ni. Romboq angen masako sekediq, ampun maiq. Ndeq bau sinu doang, mun daraq sebiacan ke apa yang ini lo maiq. Pelueq pade due kalimah syahadat, base Nabi. Napi penyebab? Adeq tesaq iniq kembeq biase. Apabila sehingga lemaq, apabila menjelang yaq debait umur tiang pelungguh sami, ndeq entaq lelah laloq keluarge yaq tuntun. Adeq saq biase ucapan nike, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Tetuntun teraq, laguq wah biase tucap kalimat nike. Dateng keluarge tuntun waktu sakaratul maut. Napi uning keluarge nike? "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Nuntuk dengan nike, payani ajah aku ni. Payani ajah aku. Wah biase bace tie. Araq sekeq bedoe entan tu daya malik. Sakit amaq en. Menulahang amaq en siq deseni. Laguq mule kurang pengaji, due noleq masih kodeq. Eh, amaq. Ndeq turut kane amaq, unin kene amaq, tuntun ke amaq, due deke kentok. Kalau saq sakaratul maut amaq. Allahummahdina fiman hadait. Allahu Akbar. Pengkeneng kanak seni unin dengan sadu. Wah, kembe jati amaq, eh. Wah, ketuntun ni aing. Angkaq tuntun ni si kunut. Apa menu? Asyhadu an la ilaha illallah. Oh, ketaun lah si nguni. Allah. Kunut wah siq entaq getih tuntun amaq. Allahu Akbar. Ngiring pelueq bace kalimat nike. Adeq saq terbiase lemaq pas pencabutan nyawe tiang sami nike terucap ucapan terakhir adalah, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Saq menun, yaq teteme surge bi ghairi hisab. Nike pertame dan tesuruq, yaq pelueq ucap due kalimat syahadat leq bulan Ramadan. Kedue, wa tastaghfirunahu, pade lueq-lueq bace istighfar. Istighfar nike lueq gati macem. Astaghfirullahal azim, innahu kana ghaffara. Astaghfirullahal azim, innahu kana ghaffara. Bagus masih. Istighfar saq biase, astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Solah. Istighfar Nabi Adam, "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Bagus. Istighfar Nabi Yunus, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin." Solah. Napi penyebab ampoq tesaq tesuruq laloq pelueq istighfar? Lantaran araq janjin Nabi leq dalem sekeq hadis. "Man lazimal istighfar," sai-sai langan laiq kamu pade selapuq, wahai umatku, istiqomah bace istighfar leq setiap saat. Kecuali ndeq bace istighfar, base Nabi, mun nyengke laloq leq dalem WC. Nyengke laloq engkah ada hajat masih astaghfirullah. Nike nyengke. Lantaran berdosa sekeq dengan yaq sebut naman Allah, dendeq yaq sebut naman Allah dalem WC. Hatta yaq jauq naman Nabi, naman Allah, naman malaikat nike balaq siq agama. Apalagi yaq sebut. Pun yang mercon ni muli bale. Astagfirullah. Pun yang mercon musik tinjot sampin baca astagfirullah sementara nyengkali atas kloset. Nyengkali atas kloset. Janji Nabi, sai-sai saq istiqomah baca istighfar, ja'alallahu lahu, Allah Ta'ala yaq icanin dengan nike, yaq pinaqan dengan nike. Saq pertame, min kulli dhaiqin makhraja. Setiap kesusahan, setiap kesulitan, yaq tepaicayan jalan keluar siq Allah Ta'ala. Yaq coba silaq. Lamun saq indeng-indeng Nabi Allah Yunus alaihi salam, laiq waktu saq tame leq dalem tian empaq. Justru karena sebab istighfar ampun tesugulan siq Allah Ta'ala. Artin isiq saq tetep baca istighfar akhir tesugulan oleh masalah langan leq Nabi Yunus alaihi salam. Saq kedue, wa min kulli hammin farajan. Dengan saq tetep baca istighfar, yaq tekican setiap kesedihan, yaq terubah jari kebahagiaan. Wa razaqahu min haitsu la yahtasib, saq ketelun dengan nike, yaq tepaicayan rizki langan laiq jalan saq ndeq badeq-badeq. Kadang tokon tecangoh leq bale, lung-lung tatungan zakat fitrah isiq batur. Nike enten desaq tebeng rizki siq Allah Ta'ala. Nyengke laluq desaq tokon-tokon laiq teras bulan baca astagfirullahalazim, dateng petugas oleh dese, juane amplop. Silaq papuq nin amplop. Pire jaq isine ni? Unin papuq nike. Side isi malik, side boyaq-boyaq isi. Side lakon sumbangan siq dese. Oh, iya, saya tahu dese, dese. Perlu istighfar makin niki. Insya Allah rizki tiang bican jelap siq Allah Ta'ala, yaq tepaicayan min haitsu la yahtasib. Ketelu saq sanget teanjuran isiq agama, isiq Nabi leq dalem bulan Ramadan. Wa tas'alunallahal jannah. Leq bulan Ramadan niki adeq tengiring pelueq penunas tojok surga. Wa tata'awwazu bihi minan nar. Nunas perlindungan ojok Allah Ta'ala, adeq tejauhan oleh api neraka. Napi basen Nabi leq dalem hadis kitab Mukhtarul Ahadisun Nabawiyah, sai-sai langan laiq manusie tunas adeq saq tepaicayan surga, surga bejawab, napi unin surga? Amin. Ya Allah, icane kembeq panjang destian tame ojok kaji. Sai-sai langan umat Muhammad saq nunas adeq tejauhan oleh neraka, napi unin neraka? Ya Allah, tejauhane kembeq panjang setiaq oleh kaji. Nike ruen, lamun dengan saq tunas pelindungan oleh neraka, tunas surga ojok Allah Ta'ala leq bulan Ramadan. Nah, atur tiang saq baruq empat niki. Ie dasar hukum apabila tinggas terawih saq leq setiap malem bulan Ramadan, imam iraq ente baca, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, astaghfirullahal azim. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah, wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma innaka afuwwun karim, tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim." Nike dasar hukum. Dengan laiq hasil khutbah atau pidato Nabi, laiq sekeq bulan Sa'ban laiq di hadapan para sahabat bekeq dengan Islam saq lainan. Para jamaah senamian, kemudian bulan Ramadan nike juaq tearanin aran syahrun mubarak, bulan saq penuh kebarokahan. Napi maknan barokah? Kesolahan. Nah, sangkaq maknan umur barokah adalah umur saq tekadu laiq taoq saq solah. Sehat barokah adalah sehat saq tekadu laiq taoq saq bagus. Kesempatan barokah dengan saq tebeng tepaicayan kesempatan isiq Allah Ta'ala mun isi hal-hal saq bagus. Maraq tadah tiang pelungguh sami niki. Saq bedoe umur barokah, sehat barokah, kesempatan barokah. Napi buktin? Nenten tesahadir rauh leq taoq niki. Nyengke laloq tekadu umur, sehat, kesempatan, desaq barokah. Nah, sangkaq napi basen agama? Pada girang engke nunas doa saq kena, "Allahumma barik lana fi asma'ina." Ya Allah, ican kembeq kaji niki pendengah saq barokah. "Wa absarina," penyerep saq barokah. "Wa quwwatina," tenaga saq barokah. "Wa qulubina," ati saq barokah. "Wa zurriyatina," keturunan saq barokah. "Wa ahlina," dait jarian kembeq seluruh keluarga kaji, ya Allah, jari dengan saq barokah. Insyaallah mun saq menu tepicaq tepaicayan bareh. Bija saq taat, bai baloq saq pacu. Niku yen wah bedoa inaq amaq doa keturunan ngadeq pacu. Mau kebungun anak maraq apa? Untaq bareh kanak doang jadi salah. Aran kebungun ni aran kamu jaq mandeq maraq enten batur pacu lalo ngaji sekolah. Lo pendek mah aja anak ngadeq saq kena enten. Ndeq cara jagaq pergaulan bija jarin. Berembe-rembe enten yaq tajah bija jarin isiq dane ustaz leq taoq niki. Yaq tajah nahu, yaq tajah fikih, akhlak, tafsir dan sebagainya. Laguq seleman tiang pelungguh sami selaku dengan toaq, ndeq jagaq pergaulan jaq sulit ngiaq berubah. Napi basen Nabi, "Man tasahaba bil akhyar," sai-sai patuh bekeq dengan pacu, "ja'alahullahu minal akhyar." Allah Ta'ala yaq jariang dengan nika jari pacu. "Wa in kana minal asyrar," walaupun jaq kanak nika anak maling. Anak maling. Laguq ganjang patuh ustaz. Ganjang patuh anak ustaz. Insya Allah solah lemaq. Laguq sebalikin, "Wa man tasahaba bil asyrar," sai-sai patuh bekeq kanak jahat bungun. "Ja'alahullahu minal asyrar." Allah Ta'ala jariang jahat bungun kanak nika. "Wa in kana minal akhyar," walaupun jaq anak ustaz. Walaupun jaq bijan tuan guru, laguq lamun patuh bekeq maling, insya Allah beleq lemaq yaq jari rampok kanak saq baruq. Nika ruen pengaruh pergaulan. Tunasan ojok Allah Ta'ala. Adeq tiang pelungguh sami saq tepaicayang keturunan bija jari saq barokah. Jari keturunan saq salih, salihah, sehingga ia jari amal teraq suahan tenyelili mesaq di dalam alam barzah. Nah, salaq sekeq bentuk kebarokahan bulan Ramadan niki napi? Al-amalu mudha'afun. Nilai ibadah tiang pelungguh sami pahalan telipat gandaan siq Allah Ta'ala. Napi dasar tiang matur maraq nika? Basen Nabi. Ini basen Nabi dalam sekeq hadis. "Man taqarraba fihi," sai-sai perapet tinjok Allah Ta'ala isiq pegawean sunat, fihi laiq bulan Ramadan. Pegawean sunat gawe. Sembahyang sunat tarawih, qobliyah, ba'diyah, sembahyang saq lime waktu. Dengan nika, kana kaman adda faridatan fima siwah. Yang tepaicayan pahala dengan saq gawe pegawean sunat leq bulan Ramadan, maraq pahala dengan gawe sekeq pegawean wajib. Nika kelebihan. Angkaq lamun sekeq dengan sembahyang sunat qobliyah zuhur umpame. Nika pahala maraq kebeleq dengan gawe pahala pegawe sembahyang wajib. Sekedar teteteh dui paku leq tengaq langan saq kire-kire ganggu batur lain, pahalan maraq kebeleq pahalan dengan gawe sekeq pegawean wajib. Ya laguq lamun wah pegawean sunat menu kebeleq pahala, apalagi ndeq gawe pegawean wajib. Oh, jelas. Napi basen Nabi, "Wa man adda faridatan fihi," sai-sai gawe sekeq pegawean wajib leq dalam bulan Ramadan, kana kaman adda sab'ina faridatan fima siwah. Dengan nika tepaicayan pahala, maraq pahala dengan gawe 70 pegawean fardu laiq luah bulan Ramadan. Mawanan nika kehadiran tiang pelungguh sami mangkin niki tepaicayan tepahala maraq kegatin de saq hadir leq taoq niki 70 kali hadir. Nika kebeleq pahalan. Cuma gara-gara te saq jalani sekeq kewajiban laiq bulan suci Ramadan. Para jamaah senamian, gaq ne rue mukatur masalah saq aran puase. Baruq tiang aturin pelungguh. Saq aran puase niki, masya Allah. Lengkaq kadang ndeq tao. Ini saq barang uleq-uleq kedesor teh. Apa ya siq kedesor? Tai manuk. Pengelok cerita saq kedesor tai manuk. Atur tiang saq baruq metijuh teh ndeq nerang ini teriq kaya tijuh teh. Mbe jabai lain tijuh kakaq ndaraq kesingitan. Selung teh dadan tuan timaq berapus. Denten saq ndeq tao lalo, saq eaq teteh tijuh. Wah isiq lemaq di dalem saq kene sebab saq gawe ibadah puase. Saq jelas para jamaah, bulan puase niki juaq tearanin siq agame, bahkan siq Rasulullah, napi basen Rasulullah, "Wa huwa syahrus sabri." Bulan Ramadan niki tearanin aran bulan kesabaran. Perlu tiang pelungguh sami jagaq kesabaran. Kesabaran saq oleq napi, maraq enten kesabaran saq oleq idap perasaan. Lebih-lebih lamun saq bareh magrib, kadang isiq lapah sekeq dengan meme. Ini sidiq seninen, padahal ndeq ketaon dengan nine nike paling sibuk, paling lelah. Mauq lalo entarung, tetu lalo. Kembeq nampoq tang matur maraq nike. Laiq sekeq malem sempat tang tebilin siq dengan nine tu bale. Lalo tang tebilin mareq ojok bale mentoaq tang. Mewaktu nike leq bale ndeq tang mambedoe gas, masih tang kenu yangki. Mumelet lalo tang kaken mi, mun tang seduhang ediq te. Sampe subuh naiq madan tang selapuq ndeq iniq bangkan aiq nike. Kembeq lantaran ndeq iniq nyale siq tang tiup. Oh, ternyata berat lalo aran pegawean jamaah bini. Lelah ternyata seninen. Ingas ngeme kadang nyapu, ndeqman selesai penyapuan, wah nyaq lalo kerem pakaian. Ndeqman kenaq ente mupuk, wah nyaq lalo beronas. Ingas beronas, wah nyaq tadi siq anak nyaq mandi. Masya Allah. Oleq nane ku bejanji nane, ndeq keq girang siliq seninen, kunin tang tiang. Alhamdulillah jarang tang siliq dengan nine tu bale. Malah lamun adengan besuq, lamun adengan jauq antang siq tebuke tiang mitang adiq. Idap lalo. Oh, bahaya kente menu suruq seraki. Oh, belum tentu nih. Belum tentu. Kadang-kadang sebab perasaan lapah melet nginem saq bian-bian nike, ndeq engkediq langan leq dengan, ie sebab meseang leq bulan Ramadan. Isiq enten saq ndeq bau tahen lalo. Nike saq perlu jagaq kesabaran perasaan saq bian-bian. Kemudian, perlu juaq jagaq kesabaran nike laiq perasaan saq perase. Lamun jamaah bini biase lamun ke jelo, laguq enten satu daya laguq niki. Ie doang, ie toq tang ketaon soal. Berembe enten lamun jamaah saq daya nike dateng dagang antap tebeli antap. Sugun jok bangket dait buaq komak tebau. Dait pusuk ambun Jawe saq odaq ruan tepokes. Pusuk ambun jamaq tebau jari pelecing. Cobaq nangkat ruan ambun Jawe beruan isit, oin jari kolek. Lebih tebait selapuq nike. Teperiap. Nemen serep jelo ternyate daraq langan semamane ulah nesangkok. Lemper sangkok nike semakan. Laguq napi saq terjadi? Nun serep jelo, sekedar aiq doang araq segelas. Hajat saq oneq ke jelo selapuq telang sama sekali. Napi unin semaman nine senien, ie ampoq saq kene kemudin de, ndeq turutan lalo, ate angen mune meriap. Ni wah ruan salaq jari makanan seni. Nike ruan tense, lamun sekeq dengan ndeq tahen langan laiq perasaan sabar, perasaan saq perase leq dalem makanan ataupun minuman leq dalem de saq jalani ibadah puase Ramadan. Mudah-mudahan bermanfaat. napi saq baun tiang atur laeq dalem kesempatan mangkin niki, serta mudah-mudahan ibadah puasan tiang pelungguh sami, semenuan juaq seluruh rangkaian ibadah-ibadah selama bulan Ramadan teterimaq uleq sida-sida Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. أقول قولي هذا فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. السلام عليكم وعليكن ورحمة الله وبركاته. Ngiring akhiri siq doa. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. ولا يغفر الذنوب إلا أنت يا الله، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم تقبل منا صلاتنا وصيامنا ودعاءنا وكل عباداتنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. بفضلك سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.